sakni hago eba nijini hago tongo si tabuk boini dofani borok bai eba fatar hastini borok berengna phaina rok bai si tabuk sakni ha malik se rukprijago eba henepene khaijago abo hai keno nungjakha bisi burum burum no Tripura hastio au khapangni tapuk tai bukuk sung 139 di sakni kok eba mani kok borok Roman script no sanoi tabuk phanosi Tripura sarung surungnai rok choba khaina nango boini dofani borok berekna phainai rokni kok bai hingke bisi burum burum no suijagoi tongo eba mani kok bai suina thani suitani eba santani se tabuk phanosi mayakho kok borok Roman script bai suinani bagoi sepsap mayakho tabuk phanosi henek penek khaijagoi tongo boini dofani borok rok bai mani kok borok Roman script bai rung surungnai rok exam ronani bagoi tabuk phanosi choba khaina nangkho choba khaithani bo nungjakha suiwak rok no malkhung bisingo dama haikeno dakha Tripura hastini naimathang rok belai no wanama singcha basukche jungjalo tong sini Tripura sarok taibo se jati no tojagya pathina che torjago hastini lukurok wanchuinadi tabokni simisi abohai sak nanya chini Tripura salukurok no phainai salo chini thuinang salo Tripura salukurok ni bobishor eba future bahayongnai wanchuinadi hastini lukurok Tripura hastini borom ganang montri minister rok kok borok Roman script no hamjago phiaba borok tabuk tamoni bagoi kok kaisa pana saimiya au abo Tripura news sungmaniya omo hastini lukurok montri minister rok no sungmani bagoi no chungtini mangpliyo chung norok no masago au abo hai kise tabuni simi chini future ro basakse jungjaloi tongkha naidi nara mangpliyo kaham keno naidi chini Tripura rung surungnai rok baike sangnang jage hai keno dakka rojak eba baike henek penek khaijak belai no mangpli rok no nungkha hingke mokolni muktui yoro au norok bon naidi khapangni takukai bukuk sung basakse chini hastini lukurok eba Tripura sikla sikli rok no basakse saknainya hastini lukurok mangpli no nunya da eba nungoi tongkhepo norok mokolni mukti kalaya da naidi norok Tripura news channel ni bisingtui thang na